Felis mainta, nos ta fin di siman, awe nos ta djabièrna, dia seis di mart. Pa nos ta un placer di ta aki na un bia mas den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos brinda hunto cu bo pa desea bo un dushi djabièrna. Great, ta fin di siman, contento y awe nos tin otro edicion special. Caminda nos ta mira bay pone un luz hopi bunita Riba nos hendenan muher, manera ku nos ta para banda mi aki Xiomara. Danki Ivan, felis mainta. Awe mainta manera semper nos ta pidi Papa Dios bendiciona e dia di awe pa nos, pa bosonan ku ta hunto ku nos, pa kada un di bosonan ku a lanta awe bisa Papa Dios danki pa un otro dia mas di regalo ku nos a haya awe. I manera kolega Ivan a menciona, awe ta dia di nos hende muher, nos ta celebre for di awe djobièrnè kaba. Pasobra e Dia Internashonal di Hende Muher ta wòrdu selebrá i ta reflekshoná tambe riba logronan di kada pais pa ku hende muhernan i esaki normalmente ta riba djadomingo, pero anos a kuminsá ku e selebrashon desde awe den nos mainta i mi ta gradisí kolega Ivan so awe e ta bisa mi Xiomara bo tin tur espasio pa abo hasi e edishon kinan. Ivan ta take care di otro kosnan awe, por ehèmpel awe nos tin entertainment Pero entertainment den un forma special, Ivan. Den un forma cu nos ta bay gradici y alaba y duna Papa Dios danki. Mane tu mainta mi ta bisa bosonan, ora bo lanta mainta, ta pasobra Papa Dios tin meta y propositonan cu bo ainda. Hopi kisas no a lanta. Tene cuenta cu abo si, esey ta bo prome regalo di e dia di awe. Exactamente, esey ta pues un di e detayenan cu nos ta bay ta comparti cu bo awe mainta, masha masha bunita mes. Un danki p'e, aki rato nos lo combersa cune, haña chance combersa cune. Y tambe preparando pa otro actividadnan cultural cu a cuminsa entre e weekend ki caba. Sí. Tin e festival pa nos muchanan. Un canto na nos himno y bandera awe, infantil y juvenil. Y mañan djasabra e ta bay ta e adultonan tambe na Carnival Village. Exactamente, nos ke invita bosonan tur pa ta presente na Carnival Village pa prome biaha esaki ta bira cambia bay e otro banda di nos dushi isla Aruba y bo ta keda cordialmente invita pa ta eynan y naturalmente Telearuba tambe lo ta ey pa asina ki transmiti e bunita festival aki En bibo, keda pendiente di esei. Sigur ku si, mas aki rato Ivan ta bai ta duna bo detaye di esaki tambe. Pero ban kuminsá di biaha Ivan, pasobra e show awe ta dediká na rekonosimentu di hende muhernan den diferente sektor. I nos a eskohé nan pasobra nan ta un ehèmpel, nan ta un palanka i mas ainda nan ta motivá i inspirá otro hende muhernan den nos komunidat. Eksaktamente. Promé ku tur kos, laga nos ban wak kiko e dushi tempu tin pa nos awe, mañan y diadomingo. Adelante. Pronóstiko di nos tempo ta keda un fenomeno impredesibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe meinta seis or i 53 i esaki ta e datonan registrá bálido pa nos tempo lokal pa awe djabièrna seis di mart. Pronóstiko di nos tempo lokal pa awe djabièrnè ta indiká un dia generalmente solo i tin aviso pa bientu duru henter e fin di siman aki. Awe no ta spera yubida durante dia ni anochi, miéntras e fin di siman aki nos tin alivio di e stòf di Sahara. Detaye di tur esaki ta sigui. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Manera nos por tuma nota riba imágen gráfiko, awe generalmente no tin nada partikular ku solamente aviso pa biento duro i ta bálido e dianan ku ta sigui. Biento suplando for di direkshon normal i nos ta spera biento entre 37 pa 54 kilometer pa ora. Generalmente un dia ku basta solo i tin masha poko nubia den nos region parti mainta. Despues di merdia pa atardi ta mustra ku nos tin un poko mas nubia ku lo pasa bai. Kondishon di aire ku nos ta respirá pa awe i e fin di siman aki ta hopi mas limpi dor ku no tin kontaminashon di e stòf di Sahara. Solo ta baha awe tardi dies pa shete. I esaki ta informashon te awo di nos tempu lokal pa awe nochi i ta balido te meianochi. Awenochi biento ta baha un tiki compara cu den dia, suplando cu un forsa entre 30 kilometer pa ora y 48 kilometer pa ora. Generalmente aviso pa biento duro ta keda balido den oranan di anochi. Awenochi nos tin un shelo cla pa conta strea y nos por disfruta ainda di un poco refleho di luna. Laga nos tira un bista riba e situacion di tempo pa e fin di siman aki durante dia y anochi. Ku informashon di tempu bálido pa awe djabièrnè, djasabra i diadomingo, nos ta deseá bo un felis wikènt! Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Y nos ta bek den nos manita. Danki pa acompaña nos awe den nos edicion special. Prome cu nos start aki rato cu nos edicion special, reconociendo nos damanan tambe den diferente areanan laboral, den fieldnan cu nan ta profesional den dje. Nos ta pasa un rato asina aki, pasobra nos tin un bunita anuncio pa haci di Parousa Nursing. Parousa Nursing ta un bes mas cerca nos Henry Tey. E ultimo biaha reaccionnan ta asina hopi cu nos ta gradici tur esnan cu a tuma hopi Mi ta bisa tempo di nan atencion pa asina aki scucha con Parousa Nursery, by the way cu Cabiaba su portanan, ta dunando servicio unico, shonan, unico, e ta dunando e servicio ay cu abo ta desea cu hopi famia ta buscando, por cierto, pa cuida nan sernan keri. E no ta facil awendia haya un hende di confiansa, un hende cu por duna amor y cariño, vooral mi ta papia kinan di nos adultonan mayor y hopi bes tambe esnan cu no kier pa nan adultonan mayor bay un cas di cuido, pero kier un servicio entre otro na cas, esaki ta loke Parousa ta haci. Feliz mainta, Henry, danki pa ta hunto cu mi. Xiomara, masha danki, danki pa e invitacion, danki pa bo espacio den bo programa tan scucha, tan grandi cu e ta, pero den nos adulto nos a wak e hopi grandi ese parti. Y si, awe ta un dia, na prome lugar tok ainda na dilanti mi kere a duna tok e damasnan, e muhernan tan balioso, tan power, pa nan dianan, pasobra mi sa cu ta djadomingo, pero tok laga nos duna nan un pabien di for di djawe mes y reconoce nan talento y nan esfuerzo. Henry, contame un poco mas di e ultimo biaha cu bo ta akinan, pa bisa bo sa hopi reaccion, vooral hopi hende, mi sa sa ki paso mi ta scucha uno cu mi pai, cu no ta facil bo haya hendenan bin bo cas, habri bo cas, confia hende cu bo cas, pero cu bo ser keri. Hopi biaha ta e oma, e opa, e mama, e tata e cu mester e cuido na cas. Esey ta corecto, Xiomara. Na prome lugar e tabata un e prome cu nos a haci entrevista, nos tabata asina, nos no a expect e audiencia lo tabata asina atento. Nan a yama, nan a pidi y loke nos a wak cu nos a haya un avalancha di yamadanan di hendenan cu a acerca nos y pidi nos e servicio. Awe nos por bisa cu aki 2 siman Rausa ta bay haci un aña di existencia cu e compania ta existiendo y brindando servicio na pueblo di Aruba. Pero en generalmente e punto mas principal ta cu awe mi ta kinano pa tambe pa nos promove, pero no solamente pa brinda servicio, pero tambe pa un di e partinan mas educativo cu loke ta e parti esencial pa nos como compania, como ta nursing, cu nos lo bay haci un lezing hunto cu instancianan, hunto cu nos a bin hunto, pa nos por trece un sosten, loke nos ta yama un sosten pilar, pero e ta un sosten pa yuda e famianan na momento di un crisis ora cu nan drenta cu un adulto, y esey ta encera cu nos ta bini na momento pa guia nan tambe. Nos no ta duna solamente servicio na e paciente, pero tambe nos ta duna un guia educativo na e famia con bo ta handle di un situacion calamidad. Na momento nana, con bo ta presenta. Momento so bibia nos a ripara, cu nos a haya nos hopi cu e famia na meta bisa nos mi no sa nada, mi no sa ni kiko pa hasi, con mi por handle esaki, mi no tin. Y esey ta un di e partinan no ta, di nos partinan ta, e no ta solamente duna un servicio, e ta e parti tambe educativo na e paciente, pero tambe na e ser, na e famia cu ta keda central na e parti y cu no ta desea di saca nan famia for di nan nucleo, pero manteniendo semper den nan hogar. Y esey ta algo cu nos a bin hunto cu e teamnan, hunto cu e otro instancianan, nos a uni nan hunto y e ocasion aki tabata asina grandi pasobra nan a na kere den e proyecto aki, pasobra nan tambe kier uno tambe ta promove loke nan ta brinda como servicio tambe. Pasobra hopi bia nan ta bisa focus no ta solamente den e servicio, pero tambe nos ta link diferente hende por ta bo mester di algun material, nos tin hendenan cu por guia. Vooral den e parti di terapia tambe ta un algo cu nos me a enfoca pa kico, no ta pasobra un paciente simplemente ta na cas significa cu bo no ta sigui duna e cuido, bo tin cu sigui. Pensa si e tin un CVA e si e tin algun problema, bo tin pa duna nan e servicio nan ti e parti ni nana como terapista tambe, na lo bai te e anochi y nan lo ta bai tin bootnan cu materialnan cu diferente instancia no lo bini cu ta brinda e servicio cu e famianan por cumpra. So tin cierto conan cu AZV por cover, pero cierto conan cu famianan mes por yega cumpra, sabiendo cu tin un necesidad y tin manera con pa yega na dje pa nos por brinda mihor servicio na e paciente. Con tur esnan cu ta wak awor aki kier bin e lezing, kico nan tin cu haci, Henry? Kico tur nan por haci pa bin e lezing? Normalmente e ta bay completamente gratis, nos no ta cobra pa esaki, esaki ta completamente gratis. E ta bay ta dia 10 di maart na MFM na Noord. Nos kier haci invitacion especialmente pa pueblo en general pa pasa gratuitamente, no ta cover, especialmente e pueblo di Noord, cu ta mas cerca nana, cu p'esey nos ta yega nana, pasobra nos nucleo ta den Noord, nos tin hopi di nos pacientnan y bandanan, y mi ta invita cada un di pueblo di Aruba pa por pasa un anochi, e ta di 7 or di anochi pa 10 or di anochi, lo ta bay tin bootnan cu por cu informacionnan y conan cu esencialmente loke bo no tabata sa, cu na Aruba por provide. lo bai ta inanamente. Kada instansia lo ta bai tin un oradornan, dòkternan ku lo bai ta presente i lo bai presentá algun kosnan kiko ta e parti di pilar sosten di kuido di adulto mayor. Tambe ouderenzang lo ta bai ta presente tambe. Huntu nos lo bini, so nos ta traha huntu ku nan pa yuda mehorá e parti esensial, enfoke di un adulto mayor na kas i kiko mester hasi i kon nos por sigui mehorá e partinan aki. I esei ta hopi importante, Henry, pasobra si nos wak resientemente un kaso lamentabel unda ku un adulto mayor a sali bai, e lo a dual, e lo no ta ta por a yega su kas bek i riba dje ta ta sufri di kondishonnan kaba tambe di salud ku nos ta wak lamentablemente haya e persona akinan morto. Nos ta nos ta por di berdad sinti e tristesa akinan di parti di famia, forsa na nan, pero pa evita tipo di kasonan asina aki e tipo di leynan ku bo tin tur departamento, tur organisashon huntu den un solo anochi. Mi ta haya esaki hopi great Henry pasobra e ta necesario pa hunto nos informa e famianan kico tur nan por haci, con nan tin cu deal cu situacionnan asina aki sin trece tension y problema na cas Henry. Ke men esnan cu ta wak awor aki nan por contact bosonan pa mas informacion, por ta nan tin un of otro pregunta pa haci bo ainda, nan por esaki? Si, corectamente Xiomara, nan por libremente nan por contact mi persona na 745 82 87. Of na 561 7146 y mi persona ta libremente pa contesta tur pregunta, tur duda cu por tin y un bia mas e ta gratuitamente gratis. Bo por just yega, prepara bo mes y pa bin ricibi e informacionnan corectamente con esencial. Y un punto cu Xiomara a touch tabata ta e parti di Alzheimer. Esaki ta un kos ku nos ta eksperimentando hopi riba nos lista ku nos ta haña ku hopi bia tin famia nos sa kon. Tin ora nan ta yega na un ekstremo ku nan no por handle ke tipo e koni. I manera Xiomara a bisa esei ta un kaso ku a sosodé pero e ta bin haña na ora aki pero esei ta algo ku pa siña nos tambe ku apesar di duna e kuido tambe nos ta eduká. Nos tin ku mustra kon bo ta bai handle ku pasobra un kos Xiomara Bo mester tin hopi pasenshi pasobra e no ta fácil pa pero p'esei nos komo kuidonan di Parausia teidanan pa yuda i guia e famianan kon pa handle pero esei nos ta keda huntu ku nan pero nos ta keda bintikuatro shete ku nan i nos ta guia nan ke men kualkier kos hopi bia famianan ta yama yama nos i puntra nos algun informashon algun kosnan algun tipsnan Claro, nos ta libremente, nos ta disponibel pa contesta tur pregunta. Nos ta di djaluna pa djadomingo, nos ta traha constantemente, ke men dianan di fiesta no ta, no tin cu kibra cabes. Even carnaval nos a haci un try out, el a work out, ke men hendenan por a bay celebra, pero nan sernan keri no a keda su tras. Nos a keda cu nan te ora bay goza, pero nos ta inana. Wow, Henry. Hopi, hopi danki pa haci esaki. Ta un servicio esencial cu Libera Parausen ta duna bosonan. Awe atrobe nos ta contento cu bo a bin Henry y cu bo ta haci full un dia cu tur hende bou di e mesun dakinan pa duna informacion gratis na bo. Probecha dies di mart pa bay pa bo haya hopi informacion. E ta comproba Henry prome cu mi cera cu nan haci un estudio riba nivel internacional di nos adultonan mayor y unda ta miho pa duna nan cuido ta den nan propio hogar. E no ta recomendabel pa pone nan un caminda, pero si mester nos ta comprende. Pero una bes cu nan ta den nan propio hogar, bo ta wak e trankilidad di e adulto mayor enana. Pero e paz y trankilidad ta bin tambe ora e famia ta na paz y trankilidad. P'esei mes, probecha dia dies di mart y bay y lees akinan. Danki na bosonan Henry. Agradecido a boso bini. Pa ora aki e bon conseho no bai ningun caminda, nos ta start sali cu nos prome damanan cu ta seca nos pa duna nan reconocimento den e area di nan trabao. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa kon pa paga via Pay.Away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di mart, luna di awa! We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek den nos mainta. Danki pa acompaña mi awe cu nos tin un edicion especial dedica na tur nos hende muhernan, pero tur hende muhernan na mundo completo cu ta haci tur dia e miho di nan, ta duna e miho version di nan tur dia. Y nos ta asina contento cu nos di nos mainta Tele Aruba, nos ta celebra esaki desde awe den nos mainta. Mi ta gradici tur e hende muhernan cu m'a kies, m'a selecta aña aki. Tur aña mi ta purba selecta otro hende muher, pero tin uno awe cu mi ta habri en particularmente y mi ke gradiciele pasobra pa hopi aña largo, Ora ke ta ta traha den otro organisashon, fundashonnan, nos ta ta hasi hopi edishon sosial huntu i nunka e mesun haya rekonosimentu. Anto awe e no sa mes ku ta p'esei eigenlijk e ta sinta akinan. Ya e ta sakudí kabes kaba pero mi no ta wòri pasobra nos ta rekonosé su trabou vooral den e field, mi ta bisa, di hopi organisashon, fundashonnan ku el a forma parti di djele. E señora aki merece reconocimento. Y banda di dje un otro señora cu tambe ta celebrando hopi aña trahando den e field social. Anto pa mi ta un honor di bisa Magaly y Yvonne bon bini den nos edicion social. Mi ta ta sa Magaly cu si mi bisa bo cu ta pa mi duna bo reconocimento bo no lo a bini. Ta p'esey awe aki den sinta awor aki mi ke bisa bo, bo ta un di nos hende muhernan empodera, bo ta ehempel y bo ta un inspiracion pa otro hende muher. Mesco cu Yvonne. Feliz mainta. Feliz mainta. Masha poco biaha mi ta sin palabra, pero awe bo a logra Xiomara cu Magaly Maduro eventjes stil, pasobra ni un momento so mi no a pensa cu esaki bo ta bay haci awe mainta, pero danki, masha danki di corazon. Mi ta reconoce tur e diecisiete aña cu Tele Aruba Nos tin nos mainta kinan tur e dieshete aña ki bai yuda mi semper ku tur idea i vooral Dia Internacional di Hende Muhé abo ta ta e palanka tras di dje e aña aki ba manda mi un proposishon ba bisa Xiomara what about nos hasi esaki e aña aki hopi danki un biaha mas Magaly i den bo area laboral tambe hopi danki pa semper ta pusha pa nos hende muhernan mi sa ku bo a pasa den hopi mi ta bisa atrobe e la mas bruto enanan pa bai pa nos hende muhernan hopi biaha ni pa bo mes Pa bo yuda sobresalí i destaká otro hende muhernan. P'esei awe ta dia ku mi ta bisa danki Magaly. Ounke bo mester ta na kaminda pa e konferensia di hende muher, bo a bisa Xiomara mi ta bin tòg un ratu. Danki Magaly. Ja, sprakeloos. Yvonne, mi ta bai pa bo Yvonne. Ora ku mi a aserká Yvonne, tambe nos tin hopi aña trahando huntu Yvonne. Yvonne no por a kere mes ku e tambe mi a selekt'el, mi di Yvonne meresidamente anto pa kasualidat, aunke mi no ta kere kasualidat eksistí, pero Yvonne ta selebrando hopi aña trahando den e field soshal, Yvonne. Korekto. Mi ke felisitá bo tambe ku esei. Bon dia Xiomara, danki pa un honor pa nos por tei den bo programa. Sí, aña aki mi selebrando 30 aña trahando den tereno soshal i bo sa mi ta pensa bo mi ta bisa bèrdat eigenlijk. Ya, esei ta nos meta, pa empoderá otronan konstantemente, esei ta nos pashon, mi ta kere di Magaly tambe ta meskos ku bo kier un Aruba mihó, bo kier mira hende muhénan progresá, bo kier mira e komunidat progresá, anto esei ta drive nos tur dia pa lanta i hasi nos trabou di tur dia. I apesar ku bo ta mama, bo ta un kasá, bo ta un profeshonal, Toch, loke mi ta gusta di e field social akinan, boso ta duna asina hopi di boso mes, lubidando ku boso tin boso propio bagahe ku boso. Anto esei pa mi ta mas ku bunita pa rekonosé boso trabou awe. Mi sa ku tin hopi hopi trahadó sosialnan ku ta hasiendo uiterste best tur dia, e aña aki mi a kis nan dos i mi tin motibu pa ke mi ta hasi esaki. Yvonne selebrando su 30 aña den e field akinan i Magali, mi ta ni bai puntr'é kuantu aña pasobra tambe tin masha hopi aña mes, pero Magali danki pa semper a pusha mi, a semper Magali ora mi yam'el e ta kla pa yuda mi kaba. I tempu ku e ta den Fundashon Kontra Violensia Relashonal, Magali ta ta asta bai Dor di asta kisas hopi hende no sa menasanan ke ta ta haya, kosnan ke ta ta hasi pa skapa, reskatá i yuda nos hende muhénan. Magali, awe meresidamente mi ta rekonosé bo komo hende muhé ehemplar e aña aki. Bo sa, mi ta, mi ta, mi ta humbled by this. Mi ta, mi ta hopi, mi no, mi ta kere nos tur den e veld no ta lanta mas i ta pensa, awe mi ta bai pone mi cape, mi ta bai ta Wonder Woman, mi ta bai skapa muhernan den difikultat, muchanan den lugarnan, den hogarnan ku tin problema. E ta un, antes nan ta yama roeping, bo por yama un roeping, bo ta bira docente komo un roeping, bo ta haña un yamada celestial, ku ta bisa bo. Pero e ta parti di bo, di bo ser, parti di bo karakter, bo ke yuda i manera Yvonne ta bisa ku bo ke laga un mihor pais ku bo a haña. Mi a heredá algu bunita di mi mayornan, pero mi ke laga algu mas bunita pa esnan ku ta bini tras, mi nietonan i bisnietonan si un sierto momento mi haña nan. E trabou aki si bo bai para keto i ami tin mas ku 30 aña den e vèlt, mi no ta bisa presis kuantu si, pero Mi ta, mi ta, mi ta contento cu mi a kies esaki, mi ta contento pa e muhernan cu a lanta mi. Pasobra e tabata e cliché cu bo ta orguyoso di bo mama. Ami ta hopi orguyoso con e mi mama a lanta mi, pero mi ta bin di un famia cu muhernan hopi potente. Muhernan cu no tin miedo di bisa loke nan kier. Mi tin un wela que en paz descanse, en feliz memoria cu tabata un hende hopi, mi no conoce. Pero e storianan ku mi ta haña di dje ta un muhé hopi hopi courageous, e tabata sa kiko e tabata kier, e no tabata tuma koi loko i nos tur a erf esei. Mi ta di un famia ku diferente muhé posishonnan di liderazgo i esei no ta no ta ta bin zomaar. Nos tin ehèmpelnan pa sigui, nos tin un tradishon i un legado pa sigui kuné. I bo ta hasiel e hopi bon, Yvonne tambe. Pabien na boso tur dos den e filter kinan y trahando ainda y ainda dunando e miho di nan. P'esei mi ta bisa tur dia bo lanta, tu miho version so bo ta lanta cu nele. Y manera Magali a menciona, nan ta un di e e e tantisimo hende muhernan riba nos pida baranca cu mi ta orguyoso di cada un di nan. Y atrobe abo cu ta wak nos awe, mi ta orguyoso di bo tambe. Pasobra hunto nos ta forma e comunidad akinan y como hende muher den nos comunidad, Nos tin un ròl hopi importante. I manera mi ke usa e palabra di Magali, bo mester un ehèmpel. Bo mester por laga bo legado pa otronan ku ta bini. Siña nan para pa nan derechonan, siña nan para pa nan loke nan ta kere den dje. I si esei ta nifiká para bo so i fight alone, bo ta fight alone, pero bo ta fight den loke bo ta believe. I awe ami ta believe den boso dos, pasobra boso dos ta ehèmpel ku si por, ku amor i kariño i nunka Mi wak un cara rabiá di Magali, danki Dios cu no. Pero nunca mi wak un cara rabiá tampoco di Yvonne, danki Dios cu no. Pero tur ora cu nan mi a acerca nan, y mi ta sigur hopi hende muher cu nan a touch nan di cerca of di leu, nan semper ta tin e miho cara pa duna pa trata cu nos hende muhernan. Awe nos ta bay duna boso nan e cupcake aki nan na Magali y Yvonne. Cada uno mi ta bay pasa bosonan. Mi ta bay laga bosonan wak pakiko makis tambe e cupcakenan akinan. Nan no ta cualkier cupcake. Awoki Yvonne, Magali y tur e damanan sinta aki dennan cu tambe ta wordo reconoci ta bay haisa dicon makis e cupcakenan akinan. Anto ora bo ta bay comele mas aki rato cu hopi smaak of ora bo ta trankil asina ki dale cu bo te cu bo koffie pasobra e cupcakenan ki ta traha cu amor. Nan ta traha ku speransa. Nan tra nan ta traha di hendenan ku ta duna e mihó di nan pa mundu aseptá nan, pa inklushon. Ban wak e video di kendenan a traha e cupcakenan kinan. Esaki ta e cupcakenan di amor traha cu mannan manera bo a wak den nos hendenan special cu amor. E cupcakenan akinan nan a trahele, nan a tuma ful un dia y nan sa cu ta pa hende muhernan cu ta esnan cu ta inspira nos. Mesco cu nan ta inspira nos, p'esei awe bosonan a haya un regalo unico, e ta handmade manera bosonan a wak y nan ta traha cu amor pa bosonan. Ke men di parti di nan tambe di Sonrisa, nan ke manda bisa boso Feliz dia di hende muher di parti nan tambe. Danki. Hopi Danki na bosonan. Bai disfruta di e conferencia cu ta wara boso y anos ta sigui den nos edicion special. Mas aki rato ora mi ta bek, sera conoci cu mas di nos hende muhernan cu nos ta reconoce awe pa nan trabao, nan despliegue, pero pa nan curason cu nan ta duna pa duna otro hende muhernan e motivacion, e inspiracion y e speransa. Aki rato. I meimei di nos edishon spesial awe dediká na rekonosé hende muhernan ku ta ehèmpel pa otronan, inspirashon, motivashon i alegria pa otronan, nos tin Dianta. Loke Dianta nos saka tambe di Fundashon Abo ta un di esnan ku semper ta bin promové diferente kampañanan pa nos traha den prevenshon. Pero Dianta tambe awe ta haya su rekonosimentu komo hende muhé ehemplar. Awo dianta nos sa mes cu ta esey tambe lo bin haci banda di e campaña ke tini cu nos di papia di dje di prevencion, pero dianta di awoki caba prome cu nos bay riba e parti di fundacion abo, bo tambe ta un hende muher cu semper ta motiveva, bo ta inspira otro hende muhernan y semper bo bin e show Dianta tin un alegria kuné ku ta pega tur hende, ta kontagiá tur hende ku su alegria. I den bo trabou dianta pa ta un persona ku semper ta traha na un stap dilanti pa prevenshon, bo merese wòrdu rekonosí pa bo trabou. I bo kurason bunita ku bo tin, ku una ku bo bai ku hopi pasenshi, ku hopi amor i dedikashon, bo ta trese pa nos na konosementu di tur loke nos por hasi pa nos traha prevení pa nos salud. Awe bo tambe ta wòrdu rekonosí dor di nos mainta bo trabou i despues e ora diante ta bin ku su kampaña ke tin tambe. Pabien dianta. Danki, danki, amen. Mi ta bira emoshoná, mi ta haña hopi bunita e gesto aki. Manera bo a bisa hopi onverwachts, pero hopi bunita, e ta toka mi. Curason dip, anto e ta haci mi mas contento pa por eherce e trabou cu mi ta haci cu hopi amor. Prevencion ta algo cu por yuda y duna un beneficio propio hopi grandi na tur sin ta discrimina ken. Anto esey ta e meta cu mi tin. Ke men hopi danki pa e bunita Y mainta bo aki. bo a bin ta haciele pa dieshete aña tambe nos ta trahando hunto den nos mainta y mi ta asina agradeci cu semper cu Diane ta bini Ultimo, prevencion di cancer na boca di matriz ta ta un di e campañanan cu bo a bini cu dokter pa splica esaki den placa chikito pa tur hende muhe comprende kico ta pasa ora cu e test ta worde haci, con e test ta worde haci, dicon ta importante pa bo haci el. Mi ta agradecido pa tur e edicionnan cu semper bo ta cla pa traha cu mi ora mi yama bo sa Diantha ban haci un edicion special pa preveni, Diantha ta on board e tey. Diantha hopi danki sigui haci e trabou aki y y encurasha y empodera otro hende muhernan cu tambe tin un lead, nan tin un legado masha bunita di bo banda y di bo famia pero bo tin e ehempelnan cu si por, cu si por traha cu amor pa prevencion. Exacto, exacto. Nos kier haci e programanan di screening un un normal nobo, chekeo di salud un normal nobo, pa asina nos por empodera tur hende, hende muhe, mucha, hende hombernan, tur, tur, tur pa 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 own bo bo salud, no? Pa pa tuma e e mando, ban bisa, di bo salud pa ku prevencion. Take control, bo tin ku tuma control. Abo tin ku tin e control den bo man. Bo campaña ku bo tin awor nos ta bai riba e parti di tripa. Di cancer di tripa, corecto. Otro siman, bo a menciona awor ku januari bo a echt aprecia ku nos a bin ku specialista. Otro siman nos tin Dokter Franca, e ta un gastroenteroloog di hospital ku ta bai splica Den detayes atrobe tokante kanser di tripa. E luna di mart aki ta luna tambe di konsientisashon di kanser di tripa, anto p'esei nos a bin ku un kampaña nobo pa ilustrá kiko e tèst ta. E tèst ku bo partisipá kuné ta un tèst hopi fásil ku bo ta hasi na kas. Hopi biaha ora nos ta papia over di tèst pa chèk kanser di tripa, nos ta spanta, nos ta ansha pasobra nos ta kere ta un colonoscopy. Nos ta kere bo tin ku bai bebe hopi liter di e remedi ku ta un tiki fastioso i despues ku un kamara nan ta bai aden den bo tripanan pa wak. No, e programa di screening ta kuminsá ku un fit test, ku ta un tèst ku ta bai chèk bo af, wak si tin rastros di sanger i bo ta hasié den privasidat di bo baño, na kas. Fásil. Pa asina ei nos por purba detektá i regular nan na tempu. Unda ku bo por haya esakinan pa bo por hasi el? I na unda bo tin ku entreg'el? Reach out, sí. Bo ta yama Fundashon Abo na 588 1212 òf bo ta manda un WhatsApp hopi fásil na 594 50 20 pa asina ei bo traha bo sita. Mi koleganan lo pasa den algun pregunta médiko ku bo persona. Si bo ta bin den remarke pa e sita, e ora ei bo por skohe diferente lokalidat pa bai buska bo fetest. Bo por bin na Fundashon Abo mes pa busk'el, òf bo ta skohe prikpost di Piedra Plat, di San Nicolas, di Saba òf esun di Hospital Dòkter Horacio. Ora bo buska bo fetest ta e envelop aki, bo ta haña bo instrukshonnan den dje. Bo ta haña, ya, un poepievanger nos ta yam'é, dus e ta bai over di e toiletbril pa i bo ta haña bo bo tube, bo tube, bo test, e fit test mes. Dus bo ta bai busk'é, bo ta hib'é bo kas, bo ta hasi bo number dos, bo ta swipe e palito bèrdè ku mi a mustra awor ei riba e af, bo ta entreg'é bèk den tres dia. Na Fundashon Abo of na un di e prikpostnan. And that's it. That's it. Anto ora ki tempo bo ta haya bo test bek, dus e resultado? E resultado lo dura dos pa tres siman. Esei ta e resultado standaard di tur e programanan di screening pasobra no tin urgensia, no. E ta echt vanuit preventie, pero hopi biaha e resultado ta bin hopi mas lihé. Na e laboratorio nan ta bai analisa e test, anto wak si tin rastrosnan di sanger. Ku lo por indiká kisas un polipo òf algo mas, anto e ora ei bo lo wòrdu doorverwezen pa hasi mas tèst. Dus esei ta e siguiente paso si ta nesesario. Pero si no ta nesesario, aki dos aña bo ta bin i bo ta traha bo sita atrobe. Esaki ta wòrdu kubrí ora dor di AZV? Eksaktamente. No tin ningun kosto adisional. E ta pa hende hòmber i hende muhé. entre 45 te 75 aña di edat, pa asina ei bo ta preventief bezig. E edatnan aki ta wòrdu stipulá pasobra nos ta wak e datosnan nashonal i tambe internashonal ku den e edatnan aki e mayoria kaso ta presentá su mes. Esei no ke men ku si bo ta mas yòn bo no por hañ'é, pero p'esei tambe nos t'ei pa duna informashon. Nos ta bai tin hopi charla, nos ta hasiendo un radio tour, un TV show tour awor aki tambe pa duna informashon tokante e kanser di tripa, kiko e red flagsnan ta, kon e ta wòrdu kousá, ken tin riesgo i nos tèst ku bo por hasi na kas. Fantástiko, Diantha. Mi ta hopi kontento pa ta hasi esaki. Un bes mas, esnan ku ta wak, unda nan por haya mas informashon? Kisas nan tin pregunta, unda nan por kontakto? Por fabor, semper feel free pa kontakt Fundacion Abo. Nos tin social media pages, Facebook, Instagram, nos tin YouTube channel, TikTok tambe. Yama nos na oficina si bo ta desea na 588 1212 of manda un WhatsApp na 594 50 20. Follow y like e pages, bo ta bay wak unda nos ta presente, nos ta bay ta hopi den comunidad, nos ta bay tin dianan of informativo cu un info booth na boticanan, na IMSAM, na hospital, na Saba Open Dag, dus nos ta bay ta presente pa comunidad. Fantástiko Diantha. Danki pa esaki i atrobe bo tambe ta haya e cupcake ku wòrdu traha ku hopi hopi amor i kariño di nos hendenan di Sonrisa. Nos ta regalá bo esaki pa ora ku bo tambe tuma un break mas aki rato, bo sa ku bo ta un hende muhé empoderá, bo ta un ehèmpel pa otro hende muhénan, bo ta un inspirashon Diantha i atrobe Dios duna bo hopi bida i salud i bendiciona bo cu tur e energia positivo cu semper bo ta desplega unda bo yega i sigui haci e bunita trabao akinan. Pasobra bo ta haciele di curason, e ta notabel, e ta e ta contagioso e energia e bunita cu bo ta desplega di atrobe traha na bienestar di nos salud. Pa hende homber, hende muhe, danki pa traha preventivo. Esey ta di curason pa bo tambe awe, bo reconocimento pa bo Trabou bunito bo ta hasi den nos comunidad di anto. Hopi danki Xiomara. Di nada. Danki na sonrisa. Sigur cu si. Aki rato ora mi ta bek nos tin mas di nos hende muhernan cu ta inspira, cu ta empodera nos, cu ta motiva nos cu nos tambe por tin e miho version di nos cada dia. Aki rato. Tur aña studiantenan ta enfrentá un reto. Ku ta terminá nan karera. Dikon a disidí di partisipá? Tur hende ta bin wak mi. Mi no ta corda mi poesia. Mi no sa kiko mi debe hasi. Mi no. Wak ta pega riba e palabra. Ey, wak bo mes. Dikon bo tin actitud? Dikon bo ta bin kiko aki? El a move! Pober Mike. Tende, bo palabranan tin poder. Bo stem ta valioso. Aruba mester tende bo. Pero, ami no ta kere den mi mes. Ami ta kere den bo. Anto si mi por kere den mi mes, abo por kere den bo mes. Pero abo ta haña ku ami por deklama? Klaro! Mi sa bai p'e? Mi por. Clock it! Clock it! Ok, si e koe move atrobe, ami ta bai. Por inskribí te ku dia djesun di mart. 28 di mart di sinku or pa ocho or di anochi na APE Collegezaal. Nos ta warda bo! E microfoon ta mi brother. Arte di Palabra, unda bo bos ta bira arte. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion awe especial dedica na tur nos hende muhernan cu awe nos a celebra for di awe djabièrnè caba, aunke Dia Internacional di Hende Muher ta djadomingo awo, pero nos ta reconoce den nos mainta Tele Aruba pa dieshete aña largo nos ta haci e dia uno special reconociendo hopi hende muhernan den nos comunidad cu ta duna e maximo di nan, e miho version tur dia y ta motiva nos. Ta hende muhernan ku ta inspirá otronan i ta yuda otronan. Asina e mester ta eigenlijk, sho no? Anto awe un di esnan den arte ku a bin ta traha ku amor, ku kurason pa nos muchanan, pa nos hóbennan ta Joanne. Joanne, mi ta gradisí bo awe pa ta un hende muher ehemplar Den e mundo artístiko nos a selektá abo persona e aña aki Joan, pasobra bo a bin ta hasi un furor ku nos muchanan, vooral pa nos muchanan i nos hóbennan, dunando nan oportunidat no solamente den traha un obra, den ekspresá nan talento, pero siñando nan e mesun momento, por ehèmpel di Aruba su historia. Agradesido na loke bo ta hasi, Joan. Bon dia Xiomara, masha masha danki, masha danki, ora ku Xiomara a aserká mi tambe m'a sinti emotional, mi no a expect e, dus masha danki, si mi ta purba di konstantemente duna e hóbennan pa nan siña di nos kultura, pa nan siña tambe di nos flora en fauna, pa nan apresiá nos papiamentu, apresiá lokual nos komo arubiano ta representá. Dus esei pa mi ta hopi importante i tambe e arte ku ta algo ku ta asina bunita no, ku kada biaha ora ku nan presenta nan exhibitions nan mi ta haya asina nice pero tambe mi ke para un rato na hende muhenan kual ku semper mi ta yuda tambe kanker pashentenan tambe e mane Mary Joan tambe otro muhenan hende muhenan ku mi ta inspira. Via di arte tambe. Dus mi ta hopi agradecido pa awe mainta. Hopi danki pa e invitacion. Y danki tambe, mi kier a bisa Xiomara pa e bunita trabou cu Xiomara ta eherce. Cu hopi amor nos ta haci esaki Joanne. Y bo ta escogi e aña aki for di aña pasa caba pa tur e proyectonan cu bo ta haci uno social pasobra bo ta haci el e hopi bes no tin ningun costo envolvi den dje. Joanne ta duna asina hopi di su tempo di su mes pa yuda otro hobennan, muchanan y pa mi ta hopi importante pa nos guianan pa e dia di mañan nos tin muchanan bunita forma, bo tin grupo di muchanan cu bo ta para cune, cu bo ta traha cune y cada un mucha cu bo tochi nan curason, nan bida Joanne, pa mi e ta un simia cu bo ta planta di amor, di cariño cu si nos ta care pa nan, cu si nos ta scucha nan, cu si nan tin talento, cu si nan ta bal hopi pa nos. Pa mi ta importante reconoce bo trabao como artista, pero tambe reconoce bo trabao como hende muher. Joanne ta un hende muher cu tambe tin su bida, manera tur e otronan kinana, pero e ta laga hopi, por ehempel, di su bida, su tempo cu e tin pa personalmente dedica na dje, e ta bay dedique na nos muchanan, nos hobennan. Esey ta algo di admira y aprecia hopi mes Joanne. Cu awe bo ta ehempel pa otro hende muhernan den e area artistico. Tur aña pa diashete aña mi ta kis otro hende muhernan y e aña aki mi di no, Joanne merece esaki pasobra bo ta haciele cu amor, cu pasion Joanne. Sí, masha masha danki. Sí, semper cu hopi amor y manera mi ta bisa bienestar tambe no, e bienestar di di e hobennan pero tambe pa e mayornan mira un cambio y nan ta mira cambio den e hobennan cada biaha nan ta mas sigur di nan mes, nan ta sinti nan artista, dus mi ta haya esei asina bunita, dus mi ta boost nan tambe cu nan pa nan ta sigur, pero tambe mi tabata kier a da duna un tiki mensahe tambe na hende muhernan, semper den bida bo ta haya bo cu bo ta haya cu bo ta haya bo cu prueba, semper prueba, pero sigui padilanti, lanta cabes cada biaha cu bo cay lanta bek, Esei ta di mi parti, di mi historia ku mi a pasa den dje. Semper mi a pasa den trayektorianan hopi duru, pero semper lanta bèk i stima bo mes. Ta e mihó vershon di bo mes kada biaha ku bo haña un oportunidat i duna hopi na komunidat, duna na na nos, mi ta bisa na nos pais. Esei ta hopi bunito, Joan. Wèl, laga mi pasa man ku nos cupcake. Danki na nos hendenan sosial di Sonrisa. Te awe mi ta hopi agradecido na nan ora cu nos a acerca nan pa acepta esaki, pa abo tambe e cupcakenan aki nan ta traha cu hendenan cu no conoce maldad, bo sa? Nan ta hendenan cu ta traha cu nan cu amor. P'esei pa mi e ta simbolicamente no reconocemento como hende muher cu ta destaca den nos comunidad Joan, pero cu bo tambe ta traha cu amor mescos cu e cupcake akinan cu ta traha cu amor. Danki pa acepta nos invitacion y pa e reconocemento cu bo ta haya pa sigui ta un ehempel den nos comunidad Joan. Bo ta pa nos muchanan, bo ta pa nos hobennan, pero bo ta tambe pa nos damanan. Hopi, hopi danki. Danki, danki tambe Xiomara. Danki na Sonrisa. Y tambe mi tin un regalito chikito pa Xiomara. Bo esaki ta, esaki ta hopi bunita. Ora cu, ora cu Joanna bisa mi, mi tin un regalito pa bo Xiomara. Mi di mi por kere Joanna. Sí. Aunke no sa si mi regalo, pero Sí. hopi danki. Mi tambe ke duna un danki na bosonan. Y mi ta bisa bosonan pasobra bo tin bo famia semper ta carga cunele. Bo tin bo tin ful e nucleo familiar cu ta apoya bo, p'esei ora bo ta wak un hende muher exitoso cu ta bay dilanti, no ta eso, e ta ful su famia, e ta atrobe e legado cu bo ta carga cunele y kico abo ke laga atras. Mi ke gradici bo Joanne pa semper ta un persona atento y semper cu bo bin tambe nos mainta Tele Aruba, Joanne ta drenta cu un smile aki nana, Joanne ta drenta, e tambe ta mesco cu Dianta, nan ta asina. Nan energia ta asina positivo ku bo ta alegrá nos dia, doesn't matter kiko por a pasa e dia ei, pero danki pa hasi esaki. Den nòmber atrobe di Tele Aruba nos mainta, danki, mi ta risibí e regalo kinan, e ta e ta pa mi, pero mi ta tum'el den namens di tur e hende bunitanan, hende muhernan ku ta traha kinan awe tambe na Tele Aruba. So nos tin hopi hende damasnan ku ta traha den tur e departamentonan ku mi ke felisitá kada un di nan pa awe tambe nos mainta. Ta aki nana, e no ta solamente Xiomara, e no ta Ivan, e ta nos tur ku ta hasi esaki. Danki Joanne, Masha danki disfruta di tambe. bo cupcake, feliz dia di nos hende muhernan y merecidamente celebra di awe caba full weekend Dia Internacional di nos hende muhernan. Masha masha danki Xiomara y masha masha danki tambe na Telearuba pa e elogio aki nanan. Danki. Sigur ku si Joanne. Nos ta hopi contento Joanne ta hunto ku nos pa awor aki Nos tin un artista tambe invitá, ku por sierto e artista akinan ku ta bin bo sa duna nos su tononan di su bos angelikal, pero pa bendishoná nos tambe ku kanshonnan asina bunita, inspirá, ku ta un hende muher tambe por sierto, ku nos ta bai dun'é aki rato e no sa, pero e tambe ta wòrdu rekonosí pa su trabou ku e ta hasi komo artista invitá awe den nos edishon spesial. Adelante Ivan! Danki Xiomara, hunto cu mi mi ta para banda di e bunita dama aki, su nomber ta Ghislaine Grant. Feliz dia di hende muher, dia awo caba. Masha danki, masha Hopi hopi danki. nice y danki pa afita, acepta e invitacion pa bo ta hunto cu nos pa asina aki nos presenta parti di e programa aki dedica na bosonan como hende muher. Y danki pa invitacion, pa mi semper ta un honor. Conta mi un tiki di bo, Ghislaine. Ami ta un, ta casa, Mi tin dos yu, Zoe ku Josiah. Ami ku mi kasá huntu nos ta liderá un iglesia, di kual, sí, Corporate Impact Ministries, di kual mi ta dirigí alabansa, dirigí hende muhernan, di kual djadumingu awor mi ta bai tin un programa speshal pa nan as well. Aparte di esei, aparte di esei, mi ta traha na CMB, mi ta un bankera as well. Ah, tambe. So, diferente pachi como hende muhe. Hopi bon. Y papiando di, di, di hende muhe, como hende muhe, bo ta bay ministria tambe dedica na hende muhe. Kico realmente e ser femenino abo mes para den zapato di e ser femenino? Bo sa, un ser femenino ta un ser super special. Crea Pa Papa Dios y caminda cu nos ta hendenan cu hopi balor, hendenan cu, ban pone asina, luchador y pa mi semper ta un honor cu mi por tin e espacio pa por motiva, eleva pa medio di canto. Exacto, hopi bon. Papiando di hende di canto, muy pronto ta bay tin un actividad tambe cu nos ta pendiente di dje, ta e bunita proyecto Aruba Bo ta bendiciona, bo ta bo ta bay forma parti di esaki, hopi Esaki ta bunita. prome biaha, si, esaki ta di ocho edicion. Si. Y pa prome biaha mi lo tin e placer y honor di por ta parti di tur e diescinco artistanan cu lo ta Tremendo. cantando. Papiando di cancionnan di alabanza, pakico bo tin e genero ey? Mi ta un mucha muher of un mucha cu a acepta Cristo na edad hopi yong, a entrega tur cos, mi tata canta pa hopi aña, anto esaki ta algo cu mi a bisa mi ta bay dedica na Dios, y loke ta canta e pa mi ta gewoon mi bida. Kanto ta mi bida. Kanto ta un un e ta habri portanan di bo kurason i ora bo kanta bo ta enkurashá, bo ta bo ta motivá i Papa Dios a duna mi e regalo aki, anto mi ta dun'el e bèk na dje i bendishonando otro. Klaro, klaro. I bo ta motivá otronan tambe, otro hendenan ku tambe Kisas nan no sa ku nan tin e talento ku nan por kanta. Exacto. Nan kier kanta pero ni den baño so nan ta kanta. Kon bo por inspira nan? Mi ta kere tur persona ku tin un don sabe ku e don ta bin di Dios i si esei ta e proposito den bida just go do it. Hasié, hasié. Nos ta bai laga bosnan ku e promé kanshon ku e ta bai kombiná ku bo videoclip ku bo a traha riba e produkshon aki. Bo no. E yama Bo Nomber Ta. E yama Bo Nomber Ta. Contame un tiki di di e cancion mes. Di con e titulo y con e inspiracion ke drenta. E cancion aki gewoon ta papia di e nomber, e nomber di di Cristo Jesus. E poder cu tin den e nomber. Ora cu bo tin den cualkier situacion bo por yama riba e nomber. Y esaki hunto cu Luigi Cortes. El a yuda mi pa loke cu ta e letranan. Y despues di esey Remy Juliet di Corsou. Ta esun ku a pone tur e master produkshon huntu i asina trese e produkshon aki di Bo Nomber Ta. Fantástiko. Sin muchu mas den e programa spesial awe dediká na bosonan komo hende muher. Pa nos ta un plaser di tin Ghislaine Grant huntu ku nos pa interpretá e bunita kansion aki, Bo Nomber Ta. Adelante. Éxito. Danki. Mi ta bin ku mi dilanti bo. Ata ki e porta di mi curason. No tin nada pa mi ofrece na bo. Ta p'esei m'a bin pa entrega mi mes. Na esun ku a muri i resusitá, sí, Alfa i Omega, Mandrechi di e Tata, esun ku su nòmber a wòrdu alsá riba tur. Mi ta bin humillá dilanti bo. Ata ki e porta di mi kurason. No tin nada. Pa mi ofresé na bo. Ta p'esei m'a bin pa entregá mi mes na esun ku a muri i resusitá, sí, e Alfa i Omega, Mandrechi di e Tata, esun ku su nòmber a wòrdu alsá. Riba tur nomber ta esun perfecto y sin igual, bida pa tur nacion den Yeshua, oh den Yeshua. Bo nomber ta esun perfecto y sin igual. Bida pa tur nashon den Yeshua, oh den Yeshua. Su nomber ta e nomber ariba tur otro nomber. Tur bo situashonnan, yama riba dje. Bo milager ta den su nòmber. Bo liberashon ta den su nòmber. P'esei, halsa bo man i kanta. Den bo nòmber tin pas. pordon pa piká, libertat pa tur alma, e siego lo wak kada bes ku bo Spiritu manifestá, tur ku wòrdu kreá lo rekonosé Dios, den bo nòmber tin pas, tin pordon pa piká, libertat pa tur alma, e siego lo wak kada bes ku bo Spiritu manifestá, tur ku wòrdu kreá lo rekonosé Dios ku bo ta. Esun perfecto y sin igual, bida pa tur nacion den Yeshua, oh den Yeshua, bo nomber ta. Esun perfecto y sin igual, bida pa tur nacion den Yeshua. Wow, un aplauso. Ma gewoon kera impresiona. Wow, bunita. Hopi bunita. E, um, sigur mi no sin hasi mas afspraak. Hopi bunita. Danki pa forma parti di e bunita programa aki, den nomber di eh, nos mainta y e, e, e personanan tur di eh, Sonrisa ku a traha esaki especialmente pa e programa aki pa nos por honra boso Felis Dia di Hende Muhé. Wow. Esaki ta un cariño chikito. Danki, danki. Ricibi esaki den nomber di nos tur y hopi great mes televidente. Mi ta spera cu bo a gust'é. Y aki rato, mas aki rato den e programa e ta bini cu e siguiente cancion cu ta hiba e titulo Danki. Keda pendiente p'esey pasobra sumamente bunita presenta. Danki. Ghislaine Grant y nos ta pasa di biaha pa colega Xiomara. Ghislaine, di berdad m'a keda asombrá di wak e talento akinana di duna Dios alabá nos Señor a mainta, paso ta asina nos tin cu lanta tur mainta a alabá y gradici Señor manera mi ta bisa tur dia. Ba lanta bo prome regalo di dia ta cu ba habri e dos joyanan precioso. Esei ta bo promé regalo di Señor, pasobra esei ke men ke tin meta i propósito pa bo. I awe mainta, manera nos ta den nos edishon spesial, honrando, gradisiendo, rekonosiendo i empoderando otro hende muhernan na kaminda pa nos selebrá djadumingu, Dia Internashonal di Hende Muher, un hende muher ku ta destaká den e área di negoshi, nos a pensa hopi rato, kende e aña aki nos lo bai rekonosé? Awel, pa mi no tin duda alguno ku e señora aki merese rekonosimiento. Diana no solamente pa hopi aña ta un komersiante ku a kuminsá chikito i ta grandi aki na Aruba, na Kòrsou, pero mi ke duna un danki na su persona pa semper ta empoderá otro hende muhernan, pa semper e ta bini dilanti i ta hasi su trabou ku pashon, ku amor i dedikashon na su negoshi. Ku awe Diana ta un di hende muhernan ku apesar ku e tambe ta mama, e tambe tin su yunan, e mester ta un profeshonal na trabou, asina mes e ta tuma su tempu pa yuda i empoderá otro hende muhernan. Diana, danki pa aseptá awe pa ta huntu ku nos den nos edishon espesial. Nos ta asina orguyoso di bo ku bo ta un di nos hende muhernan ku ta ehèmpel pa otro hende muhernan. Bon, mi ta kuminsá agradesiendo Telearuba i abo persona. Pa mi ta un honor di ta akinan i mi ta resibié tambe e invitashon aki ku hopi humildat i agradesimiento. Nos ta hopi orguyoso di bo, Diana, pasobra mi sa ku no ta fásil awendia pa tin un negoshi propio i no solamente tin un negoshi akinan, tin na Kòrsou. E ta algu ku ta tuma hopi tempu di bo, Diana, i bo tin bo yunan, bo tin bo kasá i asina mes bo ta lanta tur dia ku e smile ei pa duna bo kliente. Ke bunita palabra i semper nan drenta bo negoshi ku nan ta sali i nan ta sinti trankilidat. Bo negoshi ta inspirá trankilidat, e pas nan. Ke bo ta hasi el asina bon, Diana, ku di un negoshi, un soño ku bo ta tin chikitu, awendia ta un negoshi grandi. Sí, e ta un propósito di bida ku el a bin na mi bida sin mi pens'é. Mi ta hopi kontentu di tin e parti den e komunidat aki ku por yuda otro persona den su momentunan mas frágil i tambe manera bo ta bisa ku tin un space unda nan ta sinti ku nan por bai i sinti nan mes relahá. So, kasi tur dia mi por bisa bo ku mi ta haña hendenan ku djis nan ta kana den den e tienda pa nan por relahá dor di e strès ku nan ta biba pafó di mi di mi tienda i asina nan haña un di dos kas, un di dos kas unda E kas ei ta duna nan trankilidat i mi ta hopi kontentu, agradesido di no unikamente mi ta wak mi trabou pero mi ta wak tambe lokual ta e rekonosimiento di mi klientenan, e rekonosimiento tanto di hende muhé di hende homber tambe. I esei ta hasi mi, e ta hasi mi un un muhé ku Ta wak ku no tin barera, ku bo por sigui, ku bo por sigui. Ku tin den ratu ratu un tiki miedu, pero e miedu ta bo fortalesa. Di bèrdat, i pa tin un negoshi no ta nada fásil awendia, e retonan ku ta bin kuné, Diana, esei ta bo pan di kada dia, bo mester ta kreativo, bo mester tin hopi pasenshi, bo mester ta inventivo te asta. Pero mas aun bo mester un hende muher cu bo ta tuma decision y bo tin para fuerte su tras paso di bo negoshi bo famia ta depende. E no ta algo facil pero bo a bin ta haci esaki pa hopi aña y awe nos por bisa cu bo ta encurasha otro hende muhernan tambe si nan tin manera bo bisa e vision eynan e proposito eynan bo kier bo negoshi bay pele. E ta tuma su sacrificio na manera bo a bin ta haci Diana, pero bo ta haciele cu amor y bo ta sobresali pa esey tambe cu hopi pasenshi pa duna e servicio ey. No solamente un hende ta bin cumpra algo se cabo, pero bo ta duna nan e palabra ey di motivacion, bo ta encurasha nan, anto esey ta sali di bo curason. Esey ta algo bunita, esey no ta dis pa bende un producto, esey ta sali, esey ta sali di bo curason cu semper bo tin e cariño ey pa yuda hende. Bo ta hasta scucha nan. Esey caba mi ta bisa ta haci bo hende special, pasobra bo ta duna di bo tempo pa scucha otronan, cual ohala nos comunidad tur hende por ta asina, nos ta yuda otro di scucha un hende y esey ta algo bunita cu no tin placa pa cumpra esey. Y esey nos ta reconoce bo trabao awe dia. Hopi, hopi danki. Mi ta pensa cu tanto den bida como den e parti profesional tur e tur ban ban bisa tur bo retonan den bo bida nan tin un coma pero esey ke men cu e no ta para eynan e ta djis un coma pa bo por sigui. Y esey mi ta mi ta wak Semper e e cosnan cu nan no ta bunita den den locual ta nos manera di di wak, pero si nan ta un coma pa bo por sigui y expande den tur cos y ami ta masha contento mes akinan na Aruba y di mi por motiva mas muhenan den diferente ambito, no unicamente profesional pero tambe den su bida cotidiano, den su bidanan como mama, como casa y. Hasta bo famia ta parti di e negoshi, no? Pasobra hasta nan ta yuda bo den negoshi. Sí, sí, mi tin, mi tin mi yu chikito ku e ta yuda mi traha propaganda. El a bisa mi ku e ta bai tuma over. Nos ta wak, pero mi ta kontentu di di por ta motivashon no unikamente pa hende muhé i tambe pa mi famia, pa mi yu muhé tambe ku mi tin awoki studiando na Hulanda i e ta bisa mi tur dia ku mi ta su persona favorito. Ayera el a caba di bisa mi cu mi ta su Barbie. Mi no a comprende dicon mi ta su Barbie, paso el a bisa mi, Mama, bo ta den tur cos. Mi di, ok, awo mi sa dicon bo ta bisa mi Barbie. Pero hopi bunita, Diana. Bunita pasobra bo tin bo yunan ta sigui bo ehèmpel i wak esun chikito ke tuma over un disi ke negoshi esei ta un bon señal ke negoshi tin kontinuidat i ku bo ta mustra nan kon pa hasié tambe. No djis tin un negoshi, no djis bende. Bo ta mustra nan kon pa hasi esaki di kurason. Pasobra e éksito tras di kada negoshi ta e amor ku bo ta hinka den dje. Di abo ta hinka hopi di bo tempu, hopi amor den esaki i manera ku nos tur sa na Telaruba, manera nos tin kualkier produkshon, kla mi ta ku Diana. Mi ta nos ta yama Diana, Diana ta on board ku nos semper i mi ta gradisí bo p'esei tambe, pero pa ta un hende muhé ku bo ta sobresalí meimei di tur e otro, nos tin hopi hende muhé ku tin negoshi chikito, grandi na Aruba, pero e aña aña aki Mi a bisa no, e aña aki nos ta rekonosé Diana pa su trabou den negoshi. Den e área di negoshi Diana abo ta inspirashon e aña aki pa hopi hende muher. Dus, mi ta spera ku for di awe kaba e yuchinan di bo ta stima bo ful e famia por kuminsá selebrá for di awe kaba ful e wikènt akinan e Dia Internashonal di Hende Muher. Bo ta un hende muher ehemplar Diana, bo ta un hende muher ku bo ta mustra nos ku si bo por. Ku si bo mester pone bo bo atrobe bo pashon i tur lokual ku ta bo empeñonan den logra algu pa bo por logr'é. Des kaminda tin e gana ei, tin e e éksito ta wara bo. Sigur ku si, sigur ku si. Mi tin un frase, un frase ku mi ta usa ku diferente hende ku nan ta aserká mi, ora nan tin un tiki miedu di tuma un desishon, mi tin e frase aki i mi ta spera ku e ta keda na tur hende ku ta kinan. I mal esei, tur frasenan ku nan ta pega mi, mi ta warda nan hopi bon pa mi tambe por kompartí, i esaki ta detras di e miedo semper ta bai tin éksito òf plaka. Ke men no tin miedo i sigui. Danki Diana, esaki ta pabo Diana, traha di nos hendenan speshal di sonrisa ku hopi amor, si bo sona wak tempran kon nan a traha nan, kada un hende ta haya un tak pa hasi pa nos mustra ku si nos ta kere den nos hende speshal, nan tin un amor puru, nan no konosé maldat i nan kier mustra ku nan por traha, nan kier mustra ku komunidat por duna nan un chèns pa inklushon. I ta p'esei mes mi ta bisa di kurason e cupcake akinan. Masha danki. E no ta djis kualkier cupcake, e ta traha di hendenan ku amor puro. Danki pa abo ta ehèmpel awe di nos hende muhénan, Diana. Mi ta sintié. Hopi hopi danki pa e invitashon, sigur ku si. I tambe pa e bunita kantika ku nos a tende promé ku ku mi entrevista. E tabata un kantika ku di bèrdat mi por bisa e ta transmití esei so mi kurpa kue ke pent bèl. Masha masha bunita mes. Anto danki. Danki Diana. Danki. Selebrá i disfrutá e dia di awe. Ami ta lanta ora ki eshonan pasobra mi ta bai seka nos artista invitá awe ku un rato pasá nos a rekonosé bo pa bo tambe ta un hende muher ehemplar ku ta inspirá. E palabranan di bo kanshon, manera Diana menshoná, ta algu ku ta pone bo reflekshoná i duna danki kada sekònde, kada rato ku bo tin bida i salud. Un rato pasá mi a haña regalo for di Joanne, e ta traha di glas ante te kurason. Ora nos a kis tur e hende muhernan ku ta bin awe den e show, asta inkluyendo bo persona, mi a bisa bo ta un hende muher, bo mester wòrdu rekonosí pa inspirá i motivá otro hende muhernan. Danki pa awe ta parti di un edishon bunita speshal dediká na tur tur nos hende muhernan na Aruba, pero speshalmente tambe den e field kreativo, artístiko. Danki pa awe bini ku e kanshonnan kinan ku ta yena nos ku fe, ku speransa, ku ounke e dia no a lanta bon òf e no a bai bon, kaminda bo tin e fe i speransa i bo ta konfia tur kos den man di Señor, p'e nada ta imposibel. Tur kos ta posibel ora bo konfi'el. Asina mes. Danki Abe pa ta parti di nos edishon spesial. Danki pa invitashon. Sigur. Kua ta e siguiente kanshon ku nos skucha? E siguiente kanshon ta yama Danki. I e ta, mi ta kere ta pas, e ta gewoon danki pa tur loke ku nos tin. Hopi biaha nos ta purba di wak tur otro kos ku otro hende tin, sin wak tur e kosnan ku di bèrdat anos tin i nos mester ta agradesido p'e. Sí, e ta un dia di gratitut awe, p'esei mi ta bisa bosonan ta ehèmpel pa otro hende muhernan, paso danki na boso awe mi por hasi e show akinan huntu ku tur mi koleganan, pero danki na boso boso ta inspirá otro hende muhernan. I pa bo tambe, danki pasobra bo tur mainta bo tambe ta inspirá kada un di nos, di bèrdat. Nos ta hasiel ku amor, ku e kurason ku nos tin ta bati enan. Danki na bo. Danki. Adelante. Danki. Tata danki pa un dia mas. P'e bendishon ku tin riba mi kas. Sí, masha danki ku mi tin rosea. Pa proclama bo nomber un dia mas. Dios cu enter mi bida, mi curpa, mi alma, awe mi kier gradici y duna danki, danki. Mi Dios mi kier canta bo pa tur loke bo ta y tur loke bo ta haci. Danki, danki, mi Dios, mi kier canta bo pa tur loke bo ta y tur loke bo bo bida bo entrega y tuma mi lugar. No tin palabra pa describi e Rey ariba tur, Señor, bo nomber ta Hesus, Cristo Hesus. Danki, danki, danki. Pa tur loke bo ta y tur loke bo ta haci. Gracias, gracias, Señor mi Dios te canto por todo lo que eres. Todo lo que haces. Thank you, thank you. Lord, I sing your praises for all that you are, all that you are, all that you've done, all that you've done. Danki, danki, mi Dios mi kier canta bo pa tur loke bo ta, tur locual bo ta, tur loke bo ta haci. Mi kier agradeci mi Dios pa ken bo ta. Danki Gis, bo ta hopi hopi pero di berdad hopi balora y stima pa Señor pa dedica bo tempo y bo stem, bo bos e nana masha bunita cu bo tini pa awe a trece e cancionnan aki pa asina nos duna danki na cada un hende muher, cada un cu ta wak nos e momentonan aki sa cu Papa Dios tin bo como e ser precioso e nana, e ser divino e nana, e ser e nan cu ta duna bida na otro. Y e ser e nana cu nos ta yama hende muher, awe nos ta celebra desde awe Dia Internacional di Hende Muher. Pasobra bo merece esaki, bo merece worde bisa cu bo ta bunita di paden como pafo, pero bo ta bendiciona. Y p'esey awe nos ta duna danki na tur e damanan hermoso y precioso cu ta acompaña mi awe. Y nos ta selecta nan a base di nan field tambe, den unda nan area cu nan ta desplega. El a haci esaki aña pasa. El a bay e scol akinan di chikito. Despues el a traha einan como maestra y despues el a bira hoofd di scol. Anto e ta celebrando tambe mas di binti aña sigur cu e ta traha na un scol cu ta e scol caminda el a cuminsa chikito, imagina bo? Anto awendia e ta hoofd di scol. Den e sector di enseñansa, Nadine awe ta nos hende muher cu nos ta reconoce como hende muher ehemplar den e field enanan como un maestra, como hoofd di scol, pero mas ainda como hende muher cu ta traha, bo ta wak e curason cu mi tin aki nana, e tambe tene riba su blusa bunita kinan, bo ta traha cu curason. Ke men awe nos a selecta nos hende muhernan pasobra nan ta desplega nan trabou cu curason. Danki Xiomara, danki pa invitacion. Pa mi ta un honor di ta aki na ku asina hopi hende muhernan top mi ta kere na Aruba ku ta hasi nan trabou ku pasion, ku amor. Esei ta e forsa ku ta laga bo landa tur dia i duna e mihor di bo mes i klaramente pa kada dia ta e mihor vershon di bo mes. Dus pa mi ta un honor. I atrobe mi ta bisa, pa mi no ta existi casualidad, Nadine, ora cu a brainstorm cu e team, nos a bisa no, Nadine, pasobra bo tin un storia bunita su tras di bo propio scol, y loke mi ta gusta di bo scol, cu pafo caba, bo ta wak diferente bunita mensahenan, mensahenan di amor, di inclusion, di aceptacion, mensahenan di respet, e ta bunita cu na bo scol for di pafo caba ora hendenan ta pasa rond di scol, Nan ta wak e mensahenan akinan. Bo ta motivá tur hende pa no lubidá e frase bunitanan akinan. Pasobra enseñansa ta muchu mas ku di siña e muchanan. Enseñansa ta bosonan ta e mama, e tata di e mucha ora e ta na skol. Bosonan ta su guia, bosonan ta su konfidente, bosonan ta e ehèmpel pa kada un mucha i den su bida e ta krese bai kòrdando tal jufrou, tal meneer, ku mi ta un tarea ku bo tin ku hasi ku amor. E ta e ta un vokashon, Nadine. Sí, e ta e e preshon ta fuerte, e preshon ta fuerte tur kaminda bo so ya bo tin e ròl pa desplegá komo maestra, komo mama, komo ami ruman grandi, des amiga, kolega, mi ta kere ya bo tin hopi koleganan òf maestranan, kabesantenan tambe. Por ehèmpel nos direktora di skol tambe ta hendenan ku liderazgo i vishon ku ta nan ta Ya, bo ta look up to them, to them y bo ta bisa e e pa esey ta nan ta bo idolo. Anto cu bo ta bisa cu lo bo ke sigui y ya, no laga nan caya. Dus pa nos, pa pa mi ta un honor di ta cabezante di mi scol hunto cu mi team, pasobra ami ta sinta aki nan awe pero eigenlijk tur mi coleganan tambe ta sinta aki nan. Pasobra no ta ami tin di bria, ta mi mi team ku ta traha duru pa klaramente hiba Sint Franciscus College dilanti. I boso tin un team hopi grandi, mi ta bisa atrobe di hende muhernan en partikular ku ta traha na skol. Anto boso nan ta hasi esaki tambe mi ta wak ku hopi amor i kariño. Bo skol ta hasi hopi, mi ta bisa atrobe, programanan speshal. Hasta pa mayornan ora di nochinan di informacion, bo ta purbe hacia diferente. Mi ta corda tambe aña pasa e nieuwe schooljaar, bosonan hasta purbe hacia diferente. Bo ta haciele cu full e school na entrada ta worde decora pa ricibi e muchanan cu alegria, cu amor. E maestronan tur ta para bisti cu nan shirtnan cu alegria, cu amor pa ricibi e muchanan. Ta algo cu bo school ta Kis pa hasi diferente. Esaki ta algo ku nos ta hasi no solamente dia ora ku skol habri, sino nos ta hasi diariamente. Tur meinta tin un maestro na turno ku ta yega, ku ta tei na porta pa risibí e e yuchinan. Nos ta risibí nan, bo ta mira nan, bo ta mira nan energia. Esun ku falta e e energia bo ta bo sa e brasa ku bo ta duna nan, esunnan ku ta bini un tiki tristu, esunnan ku ta bini i bo ta e ta un parti un manera pa nos konektá ku nan. E mayornan ku bo ta wak nan bo ta zwai, bo sa esei ta hopi importante, e konekshon. E konekshon di meinta pa ku e muchanan i pa bo ta presente. Esei ta importante, e presensia i pa nan sa ku abo komo komo ta komo kabesante tambe. Siman pasá mi tabata pará dilanti klas den eerste, masha dushi mes, saludos pa e muchanan di eerste. Dus tabata e ta laga bo e ta duru pero e ta hiba bo bèk anto ku bo por sinti i mira Ku e maestronan dilanti klas no tene fásil. So komo bo den kabes komo kabesante bo ta sintá den ofisina, bo por bisa sa ki bo ke no, pero ora ku bo mira, bo sinta, bo bai man den man ku nan den field, bo ta mira ku tur e retonan ku nan tin, anto ku nan ta ta hasi nan bèst ku loke nan tene, hopi desafionan, pero e soño, motivashon i e gana pa No laga e muchanan na kaya, esei ta e extra push ku nos tin pa diariamente logra nos metanan. I e ta importante pa bo hasi esaki ku amor, pasobra atrobe kada un mucha ku ta drenta skol e ta bo responsabilidat, e ta boso responsabilidat, pero tambe e ta hopi importante pa duna nan e atenshon, e kariño. Manera bo bisa, no ta tur mucha kisas tin nile bon tampoko, ma nos sa kiko ta biba bou di kada dak, I bo ta porta e mucha ta bini, bo ta wak den e mucha, e ta refleh'é hopi bes. Kisas e tristesa, kisas e mucha tin preokupashon, òf kisas bo ta wak e asta tambe den enoho, su forma di komporta komportashon. Pero bosonan ta esunnan promé pa dil kuné yamá pa atendé. Keme pa mi, ta maestro no ta djis bai duna lès, manera mi a menshoná. Awor ke awendia Bo mester ta mama, tata, psicoloog. Bo mester ta hasta cheer nan op, un lider pa nan. Bo mester ta hopi cos pareu. En ta dis duna les so. Mirando lamentablemente situacion cu mundo henter ta biba den djawendia, muchanan hopi bes ta esunnan prome afecta den famia ora tin un of otro problema na den. Y bo ta wak den bosonan cu bosonan ta vang nan op, Papia ku nan, yuda nan, motivá nan, kambia nan dia. Si nan a kuminsá dia mes ku gritamentu, zundramentu, aboso nan ta kambia e dia pa nan. Sí, nos a traha duro riba esei. Mi ta kere, ya bo tin e. E parti di e, ya, e mi a bisa bo e e preshon ku ta riba bo, e e kompromiso ku bo tin ku e muchanan, ku e mayornan i ku e nos no por laga nan na kaya, bo no por fail nan, bo no por fail nan. Entonces esei ta e parti ku traha ku kurason pa bo no por hasi esaki sin amor. Anto esaki e trabou aki ta impagabel. Loke mi maestronan ta hasi tin mi ta kere nos maestronan di skola ta traha duro, mi ta kere ful enseñansa ful Aruba hopi maestronan kabesantenan ku tin no tin e fasil pero dia a dia ta traha i pa hasi diferensia pa purba kambia e mundu pero esei bo ta hasi kuminsando na bo mes. I na muchanan ku boso ta duna nan hopi amor hopi kariño Nadine, particularmente bo school cuminsa cu boso ta haci hopi programanan diferente apart pa yuda no no solamente e muchanan pero nan famia tambe dor di cualkier situacion momentonan dificil cu nan por ta pasando y esey ta algo cu bo ta bay extra mile manera mi ta bisa semper bo ta duna mas di bo mes bo ta duna mas di e juffrouw cu bo ta y nan ta e parti ser humano ta trade up. Ke men e parti ku bo mes ta wak pa famia no tene bon, e mama no tene fásil, e famia kompleto ta pasando momento duru. Anto kon bosonan ta pak e an, esei ta bisa hopi di boso. I esei pa mi awe nos ta rekonosé bo trabou Nadine, pa e amor i kariño ku bo ta hinka, pasobra bo ta na kabes di skol, pa abo tin ku bai desplegá energia positivo ki nan, e kompashon, e amor, e pasenshi na bo koleganan. I ku bo ta hasi esaki ta duna ta duna e muchanan kinan atrobe e pas i trankilidat ora nan yega skol. Ku ni maske kon por ta no ta muchu bon na kas, na skol mi tin e pas i trankilidat nan. Si, si. Mi ofisina ta nan ta ta open door policy, nan sa, mayornan sa, mi muchanan sa ku whatever nan por bini, nan por bati na mi porta i mi ta ei pa skucha nan. Manera mi bisa mayornan tambe ami ta ei semper pa skucha, si nan tin algo kaki feedback. Pa nos por crece. Pasobra ta hunto nos ta ta lanta e nos muchanan. Sigur Nadine. Anto p'esei mi laga mi duna bo e cupcake akinan di amor y speransa di atrobe papia nos muchanan. Nos a wak hendenan di tur edad di sonrisa a trahe y abo sa miho cu mi Nadine cu hendenan aki tin un curason puro. Nan no conoce maldad. Y nan a trahe copi amor y cariño ora nos a pidi nan, nos bisa nan ta pa hende muhernan cu nos ta reconoce, nan ta ta asina contento di bisa cu nan tambe ta contribui na reconoce boso trabou trahando cu amor. Ke curason ey bunito cu boso tini, nos Maita Tela Aruba Nadine ta reconoce bo trabou como maestra y cabesante di un scol, pero mas ainda como e ser, e persona ey cu bo ta pa duna amor y cariño na muchanan di Aruba. Danki, Hopi mucho danki, danki na bo. Sigui ke bon trabou y sigui inspira nos hende muhernan. Sigur Nadine, danki na bosonan cu semper a trobe mi ta bisa den e area di enseñansa. E retonan ta hopi mas grandi cu por ta binti, trinta aña pasa. Awor aki lamentablemente bo ta wak cu e problema social ta hopi. Pero atrobe nos no mester kita cu si bo ta yama pa ta un maestro di scol, bo ta laga un rato bo propio problemanan un rato pa bo bay y bo ta deal y lucha y yuda muchanan cu ta drenta scol tur mainta. Danki na e filter kinanan tambe awe mi ke manda pabia na tur e hende muhernan y jefrounan cu ta traha den e area di educacion. Pabia na cada un di bosonan pa duna e extra mile ei di bosonan. Aki rato ora mi ta bek den nos edicion special mi tin nos ultimo invitada cu tambe di conta nos un poco di su profesion den e area medico. Kiko tur e ta hasi i kon e ta hasié komo hende muher aki rato? Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos. No lubida nos edicionnan cada un di nan cu nos ta live for di nos studio Don Tico Kiperi. Kada un di e edishonnan ta keda riba YouTube, ke men bo por bai wak nan trankilamente ora ku bo kier, na momento ku bo kier. Anto manera nos a menshoná, nos a selektá un grupo di damanan den nos komunidat defendé e área laboral ku nan ta ehersiendo nan funshon, pero tambe ku ta inspirá otronan. I no esei so. Mi a para nos a nos a brainstorm hopi riba e hende muhernan ku nos ta invitá, pakiko nos ta invitá nan? Anto e kurason ku mi haña di Joanne Kinanda ta pasobra nan ta traha ku kurason. Mi ta kere den ora bo ta hasi bo trabou, bo ta hasi ku amor i kariño, e mester por strale uit. E mester por kontagiá otro hendenan pa hasi di nan tambe ku amor i kariño, ku e pashon ei ku nan tin pa nan trabou. Anto awe pa mi ta un honor i plaser den e field médiko nos a kis Dòkter Maria ku awe ta huntu ku nos. Maria danki pa ta huntu ku nos. I ku bo a kita un rato asina for di bo trabou druk ku bo tini pa awe bo ta den nos mainta rekonosiendo bo trabou i nos ta kombersá un poko riba bo trabou kiko esaki ta enserá tambe i atrobe danki pa aseptá e invitashon aki nan. No, masha danki. Bon dia Shomara, bon dia televidentenan. Hopi danki pa e invitashon. Mi nòmber, esunnan ku no konosé mi ta Dòkter Maria Giama Vallejo. Mi ta un anestesiolog na IMSAM. Tambe e mi ta un e vakgroepvoorzitter di e anestesiologia na IMSAM y tambe un di e fundadornan y miembro di e board di nos asociacion di especialista na IMSAM y reciente recientemente tambe mama di un bunita handsome baby boy. Wow Maria, hopi motibo pa celebra. Si. Y awe ta un di e motibonan tambe cu nos a kies bo persona Maria pasobra bo ta traha cu amor, cu pasion, cu e dedicacion cu bo tini. Anto esey mi ta gusta hopi Destaká di kada un persona ora mi ta wak ku nan ta duna e extra mile di nan mes, di su bo persona. Anto ta un mama resien mami, nobo tambe, e ta hasi el e mas speshal ainda, pasobra bo trabou ta unu ku tòg, Maria, ta ta hopi preshon i hopi responsabilidat. Konta nos un poko den e field di bo di anestesiolog, kiko esaki ta nifiká? Pasobra bo tin un tarea ku un preshon enorme riba bo, Maria. Sí, klaro. Ta un anestesiolog ta un responsabilidat hopi grandi. E, pero e ta un trabou ku bo tin ku hasié ku pashon. E, e prioridat numero uno di un anestesiolog ta e seguridat di e pashènt. Kòrda, un anestesiolog tin ku kuida e bida di e pashènt durante un sirugia, e bienestar i tambe e zòrg pa tur kos kana bon den e sala di sirugia, pero tambe nos ta un team completo. Mi no por haci mi trabou sin e excelente team cu mi tin na IMSAM. Mi kier a manda saludos pa henter e team, excellent team cu mi tin na IMSAM y di departamento di cirugia, e team di anestesia, team di cirugia y especialmente mi coleganan Dòkter Alders y tambe actualmente nos waarnemer Dòkter Posner, cu siendo e unico E muhé, dus úniko anestesióloga hende muhé na IMSAM, semper nan a apoyá mi i e komunikashon ku nos tin, e work, e teamwork ku nos tin, traha huntu den un ekipo i tambe e rèspèt mutuo, e tambe ta un honor pa mi a krese profeshonalmente banda di nan i mi kier a gradisí henter e team kompleto di e departamento di sirugia di IMSAM. I bo ta destaká esaki bon, bo ta sobresalí, Dòkter Maria, pasobra bo ta e úniko hende muhé trahando den e kabayeronan akinan i bo ta representá nos tur komo hende muher i atrobe e responsabilidat di tin bida di e pashènt ta den bo man, Dòkter Maria, ta algu hopi importante. Pasobra e parti nos sa di anestesiologia no ta algu fásil. Bo mester ta presis, bo mester hopi kouteloso, kuidadoso Ku bida di kada un pashènt ku na momento por ehèmpel ku bo ta bai dun'el pa un operashon anestesia. Esaki no ta algu fásil, ta algu ku bo mester tene, mi ta bisa 1000% sigur what you doing, pasobra ta den bo man su bida ta. Eksaktamente, manera mi a menshoná e ta un anestesiolog, bo ta e lider di e sala di sirugia e momento ei, Bo tin ku kumsa pa hasi un evaluashon preanestésiko di e bo pashènt pa wak si bo pashènt ta kla pa e sirugia, si e ta óptimo. Hasi un historia klínika kompleto, puntra su alergia na medikamentonan, kua nan tin ku kontinuá, kua nan tin ku stòp. Hasi un eksamen físiko kompleto, duna e pashènt tambe espasio pa hasi nan preguntanan, duda promé e sirugia i tambe a medida di esei skohe e anestesia ku ta adekuado pa kada tipo di dos di pashènt, nos tin pashènt adulto, pashèntnan pediátriko, ke men i tambe nos ta destaká pa nos anestesia regional. So no ta solamente anestesia general nos ta duna, sino tambe sedatsi, dus sedashon, tambe nos tin nos ta hasi nos blokeonan regional, dus nos anestesia regional, esei ta pa pain management, por ehèmpel si un pashènt tin ku bai operá nan skouder, nan rudia, E diferente parti di nan kurpa nos ta hasi un blokeo anestésiko i esei ta bai yuda nan hopi ku e doló despues di operashon, pasobra mi tin ku kuida e pashènt durante e sirugia pero tambe kontrolá nan doló despues di sirugia i tin diferente parti ku nos tin ku ta pendiente di djel i klaro e ta un responsabilidat enorme pero danki na mi tim kompleto ku nan ta hasi mi trabou E hopi mas fácil y semper poniendo e pashènt y e seguridad di e pashènt na promé lugá. Dòkter Maria, ora den na Aruba, kuantu anestesiólogo hende muher tene? Boso ta e úniko? Ami ta e úniko anestesiólogo hende muher na IMSAM y tin segun mi tres anestesiólogo hende muher na hospital actualmente. Si. En total, meimei di tur e kabayeronan kinana, Boso dan e ora por ta un tres cuater tini na Aruba. Cual hopi bes bo no ta haya normal anto, nos conoce den binti trinta aña di Aruba, bo no ta haya hende muhe den e field kinan di anestesioloog como ta trahando den e area kinan facil. Ke men abo na examen bo ta e unico den nan. Pero e respet manera bo acaba di menciona, e parti di Por ta asta bo ta delegá i bo ta hasi preguntanan òf asta advis bo ta haya di nan. Ke nunka bon sinti manera, aha, pasobra bo ta hende muher den e field akinan na nos kabayeronan sa mas ku bo. Ke men bo ta bo ta konta ku e igualdat i e rèspèt akinan. Asina mes, no, yu momento m'a sinti asina, manera m'a bisa bo, mi ta mi ta hopi afortuná di tin un ekipo asina i ku nan a aseptá mi den e departamento di anestesiologia. I no, i manera mi a bisa bo, semper nos a traha ku un rèspèt enorme i mi ta hopi orguyoso di e tim ku nos ta aktualmente na IMSA. Mi mag di puntra bo, Dòkter Maria, dikon bo a kis pa bira anestesiolog? Oke, mi a kis pa bira anestesiolog pasobra un di mi inspirashonnan mas grandi tabata mi mama ku mi tata. Nan a traha den e sektor di salud, mi tata ta un dòkter i mi mama a traha konhuntamente ku mi tata den su praktijk. E m'a wak nan dedikashon i e impakto positivo ku nan tabatin den e bida di e pashènt ku a inspirá mi masha hopi mes pa bira un dòkter. Mi a studia na Bogotá, Colombia, na Universidad del Bosque. E ora tambe mi tabata kompañá mi tata den su sirugianan i semper mi tabata kurioso di e trabou kiko e anestesiolog ta hasi eigenlijk. Dus den medisina mi a rota den diferente departamento di anestesiologia. Ora mi a kaba medisina, mi a bisa no, anestesiologia ta mi pashon, mi gusta e e espesialidat aki. I manera bo a menshoná, e pa drenta un espesialidat médiko no ta fásil. Dus den treshen aspirante, e mi a saka e mihó eksamen i e mihó entrevista pa mi e espesialidat di anestesiologia. Pa mi sorpresa ora mi a yega e entrevista dus nan ta scoge seis persona dus e miho examennan dus den e treshen e aspirante y ora mi a wak cinco di nan ta ta hende muhe y un hende homber. Oh, Y ta manera mi net a bisa bo andersom. ta net andersom ke men y ora manera mi a bisa bo e no ta facil pa drenta un especialidad pasobra ta dos hende so nan ta scoge pa drenta e especialidad pa aña di anestesiologia ke men y cada biaha bo ta wak cu tin mas hende muhe dokter. Mas hende muhé ku ta den e posicion di liderazgo den cada departamento medico a nivel mundial. Mi ta corda tambe den mi klas di medicina tabata tin mas hende muhe cu hende homber. Pensando bon, actualmente nos team na IMSAM tambe den departamento di di cirugia tambe tin hopi mas hende muhe cu hende homber. Kier men esey ta esey ta un mensahe cu si bo tin e pasion, e dedicacion, si bo kere den bo mes bo por logra bo metanan y bo soñonan y danki na esey mi ta kina unda mi ta awe. Y cu bo a sobresali den treshen di e studiantenan an. Si, esey Kier men ta. treshen bo a sobresali bo a logra Ta un di e dosnan ku nan ta selektá. Esei ta algu hopi bunita i un logro hopi grandi, Dòkter Maria, di bèrdat. Hopi danki. Pa nos, i by the way, kargando e bandera di Aruba, Di Aruba, ta si. mas orguyoso nos ta di bo, Si, ku bo ta exactamente. logra sobresalí. P'esei mi ta bisa, efo nos tin asina hopi hende ku ta karga e bandera di Aruba, anto nos no sa e batayanan ku nan ta hiba pa por sobresalí, pa por destaká den e kaso di bo persona, meimei di treshen studiante, Di bo sali e mihó bèrdat, pero ainda tin ku pasa un otro entrevista pa e por logra kai den e dosnan so pa aña ku nan ta selektá. Danki pa hasi esaki pa nos i ki ta un hende muher, ku ta nos hende muher di Aruba. Esaki ta hasiel èkstra, èkstra speshal. Hopi, hopi danki. Mi ta sinti mi hopi honrá i agradesido. Mi kier a tuma espasio pa Agradesé tambe Dòkter Reinherk, ke en pas deskanse, ku semper a kere den nos profeshonalnan lokal i den nos talento lokal. I no solamente esei, sino a apoyá nos den ful nos karera profeshonal na IMSAM i ku tambe ku a yega na e akreditashon mas haltu di kalidat institushonal ku ta e GCI Accreditation i el a logra esaki ku e talento lokal. Ke men semper mi ta keda agradesido na Dòkter Reinhardt ku ora mi a kaba di studia, Den dos siman mi kumsa traha na na e departamento di anestesiologia na IMSAM. Forsa na e momento aki ku pèrdida Hopi di danki. Dòkter Reinhard. Esco Dios ker. Un persona semper alegre, hopi positivo, ku mi mes tambe tin hopi rekuerdo di un persona ku ta dinámiko i i tambe traha ku kurason. Promé pediatra di mi yu hòmber tambe ora el a nase ta Dòkter Reinhard ku el a wak. Nos ta bisa forsa na na su famia, na tur su konosínan, pero bosonan ku a traha di serka ku Dòkter Reinhard na ayanan na Insam. Hopi hopi forsa na e momentonan aki, pero alaves dunando bo danki pa representá nos hende muhernan den e área akinan médiko i tur e hende muhernan ku ta traha den área médiko, danki pa traha ku kurason, ku amor, ku pashon manera abo bin ta hasi. I atrobe danki pa sobresalí tambe unda ku bo bai eifonan Como studiante, despues como dokter cu e bandera di Aruba. Nos ta hopi orguyoso di bo Hopi hopi y danki. for di awe feliz dia di hende muher. Esaki trobe namens Tel Aruba y nos mainta y den nomber di Sonrisa nos ta haci bo e regalo cu nan traha cu amor pa hendenan cu tin pasion pa bida. Nan ta hendenan super special pero n'e mesun momento cu amor nan a haci e regalo aki. Simbolicamente tambe nos ke reconoce bo trabou Wow, den area hopi hopi medico danki. y e ta haciele cu hopi hopi amor. Sigur un cuater cinco hende cada un a aporta pa traha e cupcake akinan, e cupcake di amor. Masha masha danki, manera mi a bisa mi ta hopi honra y hopi agradecido pa e reconocimiento aki. Pero mi kier a gradici mi famia. Mi famia, specialmente mi mama, mi tata, mi rumannan, Dòkter Soraya Vallejo y Dòkter Arthur Vallejo, cu semper tabata mi un apoyo pa mi, mi pareha, mi baby, cu nan ta e motor y semper nan a apoya mi incondicionalmente y nan ta e motor y e motivacion pa mi sigui crece den mi carera profesional. Sin nan apoyo esaki no lo ta posibel. Ke mi kier a gradici nan. Hopi bunita. Papa Dios bendiciona bo, bo baby tambe Hopi y danki. full bo famia y bo team di Insam. Mi ke duna un danki na e team di Insam pasobra ora cu mi a yama mi a bisa mi kier un dokter cu ta sobresali den nos hende muher, primo Edwin Leiba. Danki Edwin a bisa mi esaki ta e miho dokter cu bo por haya pa bini pa Wow. reconoce su trabou. Wow, Hopi hopi masha danki. Mi ta hopi honra. Hopi hopi danki pa e reconocimiento aki y danki pa e invitacion. Sigur cu si. Pa ora ki shownan nos a pasa pa Ivan, e ta te na San Nicolas, Ivan a bandona mi ki den, el a bai te na San Nicolas, pero pasobra nos ta den un siman, un weekend, no solamente celebra Dia Internacional di nos Hende Muher, pero nos ta weekend tambe patriotico, un canto na nos himno y bandera ta tuma lugar awe djabièrnè y djasabra, y p'esey mi ta bai pasa pa Ivan cu ta na Carnival Village. Danki pa e pase, nos ta keda en bibo y directo for di e Carnival Village. Cu a keda transforma den un otro escenario e aña aki pa prome aña henter e festival di Un Canto pa Aruba ta transforma for di playa pa San Nicolas. Banda mi mi tin para Aaron Arenas cu ta na encargo di e parti infantil hubenil pero tambe ta duna un poco di palabra pa e grandinan pero dus nos tin un festival hopi grandi e aña aki. Aaron bon bini den e programa. Kon leu nos ta tene momento aki? Mira, hopi biento, un escenario grandi, hopi stoel, un setup cu ya caba ta andando, pasobra tur cos tin cla pa cuminsa awe nochi. Un felis mainta na tur e televidentenan. Bon dia Ivan. Prome cu tur cos danki pa nos por tey awe mainta den boso programa pa duna un tiki informacion pa loke ta e fin di siman cultural, e fin di siman di e festivalnan. Si, nos ta riba Carnival Village, un localidad nobo, despues di a Como ta bisa tabata derá den Plaza Betico pa dies aña en nos ta bay conoce e e biaha aki con e ta bay manera boso por wak a transforma Carnival Village si ta mescos nos ta riba plaza un total di cuarenta tent nos tin e treshen stoelnan dilanti nos tin un escenario cu ta na e midi di e e Plaza Betico pasobra e muchanan nan ta nan ta custuma y tambe pa loke ta tur esey. No, nos a kuminsá tur e preparashonnan for di temporada di yanüari, den e temporada di karnaval, deliberando si pariba si kon nos por hinkia den otro, logístika, emparkeadero, lus, koriente, wifi, tur kos, na unda ku awe nos por bisa ku nos a logra, huntu ku gobièrnu i huntu ku minister di kultura, señor Mike Eman, nos ta logrando. I nos por bisa ku inskripshon a sera, ku awe nos tin un total di 31 partisipante i djesun agrupashon musikal. Mañan djasabra nos tin djeshete partisipante i djesun agrupashon musikal i djadumingo nos no tin festival pero nos ta sera e fin di siman aki ku e evento Exploshon Kultural na unda ku e ganadónan ku ta gana e djabièrnè i djasabra ta presentá bèk djadumingo komo un komo nan promé presentashon ofisial i nos tin Poesia, arte, baile y nos ta terminé cu un programa carnavalesco di Groove Masters. Ey, tremendo, tremendo. Por cierto, Telearuba, Canal 13 lo ta transmitiendo bibo y directo awe, mayan y djadomingo. Ke men e tres, si, ta awe, si, djabièrnè, claro. Henter e actividad aki, por cierto, pa bosonan como organisacion, kico ta e cosnan cu cu a impacta boso mas pa haci e cambio aki? Prome e ta e ta mas e custumber, no? E Plaza ya caba tin su su oficina, su su kleedkamer, anto esey ta ta e prome e prome pensamento ok Carnival Village no tin esey pasobra pa loke ta parkeadero Plaza nos por bisa Plaza no tin un parkeadero amplio, Plaza tampoco no tin loke ta un un setup asina pero e tin su escenario gastonan ta menos pero hunto cu gobierno pa nos por Duna realse na loke ta Carnival Village ku un plaza ku un parke ku a wòrdu trahá pa evento. Nos a el a dura nos por ta un luna pa nos a hinka tur kos den otro, yama tur músiko, yama mayornan, yama lidernan di banda, haya nan feedback tambe paso nan ta loke ta hasi e festival. Exacto. I kiko tabata nan feedback en prinsipio? Ya, tur hende ta ta manera no, esei no ta e tradishon, anto bo tin ku splika nan dikon, inderdat Plaza Betico a bira chikito pa loke ta ta e ultimo añanan ku e festival ta atrae asina hopi hende, e tèntnan, hende ta bin tren pan bin kome, tèntnan ya nuebe ora di anochi ya nan a sold out, nan a ruim up, ya kuminsá prepará pa e siguiente dia. Anto e ora nos tin ku realisá ku Plaza a bira chikito. E ora por ta ta yega na ora ku ok Carnival Village ta su momento pa krea un esenario, pasobra inderdat e tin su gastunan pa traha un esenario kompletamente nobo, pero no wak. E promé e promé un siman e ta ta e ta ta fastioso pa tur hende, nos a wak kon el a bira un polémika tur kaminda, pero awor aki ya tur hende a manera e ta dren door kaba ku e ta na San Nicolas i ya prepará. Nos sí tin ku bisa ku nos no ta kuminsá festival sinku or i mei, awor aki en bèrdat tur hende ta kabi traha sinku or, e tráfiko ta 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 mi no por gaña ta hopi fastioso pa yega lihé lihé, hende tin ku bai kas prepará, dus. Festival ta cuminsa of e programa awe tardi ta cuminsa cinco ora y media cu un show di cahe orgel, despues un show di Touch of Steel y despues e festival ta cuminsa. Dus nos ta duna un antesala, video, Dus pa asina nos por cuminsa ricibi e hendenan y ora e prome cantante subi, ya e. Y e prome cantante lo subi ki ora den boso programa? Den nos programa e ta calcula pa subi seis ora y cuarenta. Dus despues di un ora y dies cu e programa cuminsa, seis ora y cuarenta e prome participante ta canta. Awor bo ta bay tin trinta y pico mucha hoben cantando, bo tin un ora cu bo ke bay afo plania pa caba? Debi di e draaiboek cu nos a traha ayer anochi, Tur cos ta refina cu e ultimo cantante ta caba djesunor y djes. E ora e ta pone cu nos tin un total di cincuenta minuut cu eynan ta bira e speech di minister, entregamento di premio y pa djesdusor bonochi drumi dushi. Drumi dushi y warda pa e grandinan su manece. Pa loke ta grandi si, nos no ta mara na e echte djesdusor, e grandinan ta cuminsa seis or y mei. Total di djesun banda esei si nos ta kalkulá un alrededor di un or nos ta terminá. I pa loke ta djadumingo si ta un programa un tiki mas chikito ku ta seis or te ku dies or pa loke ta eksploshon kultural. Hopi bon, tremendo i e set up pa loke ta kuminda paso manera ku bo bisa na kuminsamentu e e venuenan ta habri atardi seis or ya pa nuebe or tur kos a kaba. Awoki bo sa pidi pa hey nos ta luga mas grandi Ban haci el mas hopi. Tur aña nos ta menciona esey na nan. Pero ya, e ta hopi biaha, e hende no no ke gamble. E riesgo, no? E riesgo. Si, corecto. Si, si e ta yena, si e no ta yena, pero p'e ultimo trankil cuatro añanan nos por menciona cu Plaza tabata, hende tabata hinca den nan cabes ban come y mi por menciona si cu danki na gobierno di Aruba cu no ta duna un vergunning pa un otro evento grandi sosode riba e isla cu por stroba e festival. Dus, Nos tur tin ku konsentrá riba e fin di siman di festival Un Kanto pa Aruba su Himno di Bandera i huntu ku gobièrnu a logra esaki. I mi ta mi tin hopi entusiasmo pa loke ta bai ta e fin di siman aki. Mi ta kere ku tur hende tambe ta meskos manera, ok, nan mi bai wak, anto bo ta bai haya ku awe, mañan i djadumingu i pa e siguiente dianan ta bai ta kompletamente yen. Bo mesa, nos tin un fin di siman grandi ku nos manera ku nos ta sinti aki, nos tin manera biento di kuaresma, biento di orkan. Boso e tabata un dilema den un sentido di pensa cu aki riba nan e biento ta hopi mas fuerte, mirando e logistica con e ta? Sí, no, vooral den e temporada di cuaresma. Nos a pensa tur caminda, tur caminda tin tent eigenlijk full cera, tur caminda tin peso, e huradonan ainda nan tin cu set up full loke ta un tent pa nan pasobra ami ta kere awe nochi nan ta bay vries ey riba. Dus sigur cu sí, nos ta nos a. Tene esei en cuenta y nos ta contento con tur cos ta canando. Hopi bon. Hopi exito, bo sa, y tur cos bon pa awenochi, mayan y tambe djadomingo. Masha masha danki Ivan y danki na Telearuba pa tei awe rato pa nos por brinda informacion. Fantastico! Bibo y directo for di Carnival Village bo ta keda cordialmente invita. No lubida entrante awenochi caba Telearuba lo ta live pa asina ki pa esan cu no por yega. Claro nos ta invita pa tur hende bin. Bin gosa di e ambiente, bin gosa di e lugá. Esun ku no por bin, Telearuba lo transmití esaki bibo i direkto awe, mayan i tambe djadumingu. For di Carnival Village, esaki ta Ivan huntu ku mi amigu Aaron. Nos ta deseá bo un felis fin di siman. Nos ta pasa bèk pa Xiomara den Nos Mainta. Danki Ivan pa e pase na e momentonan aki ku nos ta biba direkto for nos studionan prinsipal. Prome ku nos bai na e parti final tambe mi kier duna un danki awe na un persona hopi speshal ku nos ta rekonosé su trabou, Ellison Geerman. Ellison, pasa pa aki banda, esaki ta nos producer assistant, bo ta wak? Awe nos ke bisa bo danki Ellison pa bo trabou, pa bo pasenshi, bo amor i kariño pa hasi tur loke bo ta hasi pa nos mainta. E no sa mes ku nos ta hasi esaki ku nele, pero Ellison bo merese esaki hopi mas. Danki pa semper nos por traha den union, den e amor ku nos ta desplegá den nos mainta. E persona tras di kámara ku ta bisti tur hende mic ta kore pa ki pa ta zundra nos tur ta Allison. Awe abo komo hende muher bo ta destakando den bo trabou. Sigui hasi esaki i e ta representá nos hende muhernan den e departamento di produkshon. Danki pa hasi esaki Alli. Awe bo ta ehèmpel anto bo sa P'esei m'a skonde e microfoon pa asina awe nos por kombersá un rato asina promé mi sera mi ke duna bo danki rekonosé bo trabou bo ta destaká memei na tur tur nos hende muhernan ku ta traha den Telaruba danki pa hasi esaki Ana. Danki si it was unexpected I didn't expect it pero hopi hopi danki. I sigui hasi bunita trabou ku bo ta hasi Elly den nomber di nos mainta Telaruba danki pa hasi esaki bo ta wòrdu rekonosí awe Como nos hende muhe ehemplar den departamento di produccion, memey di tur e caballeronan eynan, Hopi danki pa Danki, hasi un danki. bunita trabou, sigui hasi esaki y nunca perde e pasion y nan inspiracion como mama, como hende muher cu bo ta. Hopi danki, danki na abo tambe pa guia mi, pa yuda mi tambe cu e programa y hunto nos ta hasi e programa aki posibel tambe. Alison, awe bo sta ser conoci cu Alison Clement. Den futuro si bo mester di mi persona Ivan of Alison, esaki ta e famoso Alison cu tambe ta representa nos hende muhernan den departamento di produccion. Nos ta gradici bo Alison. Y manera awe nos ta cera cu Alison, mi no tini Ivan para wene mi, pero mi tin Alison, ta nos production woman aki nana. Mi kier recorda bosonan cu nos transmision di un canto na nos himno y bandera ta cuminsa awe djabièrnè, pasobra nos shownan ta bay ripiti. Dis pa bo ta consciente ta awe djabièrnè ta infantil y huvenil y mañan djasabra, djasabra ta esun di adulto. E dos dianan akinan ta e dianan di e festival di un canto na nos himno y bandera ayanan na Carnival Village. No olbida for di tempran caba bo por bay enanan, pero manera cu e canto ta cuminsa te ora ey nos transmision di Telearuba ta cuminsa tambe. Alison disfruta di bo weekend, feliz dia internacional di nos Danki, hende igualmente moderna. Sio. Pa ora aki nos ta despedi, nos ke desea bo tur cos bon, pasa un feliz weekend, feliz dianan di, nos ta bisa di relaxen cu bo tini, pero celebra sigur cada dia y cada momento cu bo sernan keri. Feliz weekend!